Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar báiyain bóinain beggún gom asó buli acá gorír. Onoráre short ekkán diki aijja 4 din óiye, mani Gambia saidottú zedún cáulica asé, Gambia saidottú tulá foredde, hoó foredde, kouthor mazé beggún tulí felaiyé, onoráre yián kessú zanaibálla. Bicí thánda ere báiyain, thándar mazé ekkán onoráre zanaitó mone hoódde. Kiyólla buli hoilé yián koum tiyar ekkán mosolla. Yián hono aijja manúic ibár no, ibár no. Duniyar mazé añárar koumoré 50-60 bosór fán Bormar militariye zulum goitté goitté címa fúrai giyói. Toi iínoré deki Bormar aijja, iínoré deki Gambiyar ukil ókkolé cúrur din lóti foóilla tammaiya tháu tháu loi daháiye, añára así de, hondilla añárar ekkán zobin accíl de, hondilla añárar right ókkol accíl de, tái baade, adde kinna gámesi siñí ókkol goijjé de, 1982 citizenship law uggúa Ne Win gaye niyalail de, amata 80 ancto baade ki ki zulum goijjé de, ar baade deki 2010 baade hondilla deki Rohingyare giya hekarot gore fán, Rohingya koum ibáre hate speech hoó de eriya dei no fare fán, endilla ókkol goijjé, gorí baade Aikkafor mazé 2022, 12 mazé IDP camp or mazé 1,20,000 manúic golai felaiyé, ar deki 16-17 mazé ARSA ye armed group uggúa maijjé de yiánoré daháiyaré koum ibáre hondilla hótom goijjé hoó de iín aijja deki daháiye. Toi ere case yiánor main jinis óiye de genocide óiye né no, koum ibáre ekkán ereda loi, intent buli hoó de eri, ereda loi hótom goijjé né no goré hoó de yián, Allah dile Gambiyar ukil ókkolé bicí bála gorí, bicí bála gorí yiánoré deki buzái di faijjé, buzái zaniyó ekzonottú ekzon expert. Zennúa niki Philip Sen hoó, íte uggúa boro nam dhak, last hotá hoiyé de íte, Bormaye, Bormar militariye, Bormar government e Rohingya koum ibáre ereda ekkán loi hótom goijjé hoó de yián cúndor gorí daháiye. Ere ki buli hoiyé hoilé, itará hoibó de yián hoibó. Bormaye hoó de hoit fare, counter terrorism buli hoó, mani armed group ARSA ye maijjé ar yiánoré añára uzan, taráre reaction goijjí de eri montor. Oinno armed group ó Bormar mazé asé, Kachinor group asé, Kayinor group asé, ar Arkan, giya Mogor group asé, bout group ókkol asé, tákile yó taráre de endilla gorí zulum no goré, taráre de 390 yián hono fara zolai no de, ar gura gura fuaindóre oinot mela no de, ar deki beçiyaindóre, cómola beçiyaindóre fetsai suri mari mari felaiyé, aijja deki mass grave, gañra gañra gorí manúic ókkolóre petrol di zolai diyé, no more de inor udda. Toi endilla báiyain ókkol címa sára zulum goijjé de iín, iínor mazé hámaká insáf faa foribó. Toi yián beggún deki, iín beggún deki Gambiyaye cúndor gorí deki tháupiya goijjé. Toi yián mozin dahá zadde añárar koumoré ereda ekkán loi genocide hoó de yián, ye cíci intent yián loiyaré genocide goijjé hoó de yián Gambiyattú bála gorí buzái diyé. Incáalla aññí buzídde, incáalla añárar case yián añára zitiyum, Gambiya zitibó. Toi case yián ziti baade yó, ziti baade ki óibo hoó de yián Gambiyaye hoddún deki demand goijjé, koum ibáttu Rohingya nam loi Bormar mazé tái fara foribó, Arkanor mazé, ar Rohingyar hók zedún asé, iínoré diya foribó, ar deki Rohingya koumoré ze deki fara ókkol zolai diyé, zaga zomin loi felaiyé, iínor házana yó diya foribó. Yó ze yó Rohingya ókkoloré diya foribó, hoó de iínoré tháunso gorí, astóng tek goijjé, aijjar deki cáulicere, aijja Gambiyattú deki 4 dinor mazé tará cáulice fúrai giyói. Beggúne dua goijjó, montor hottú beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.